Hello family members, आज तो हम मेरा जीजा जी घर में है, विजिट करने के लिए आया। मिलने। ओ, मिलने के लिए आया हम। एक दो हफ्ता से नहीं मिला। हाँ, नहीं मिला ना, ऐसे मिलने के लिए आया। हाँ। और भी सब सफा करने के लिए आया हम। नहीं, सब सफाई का बात छोड़ दो। बाहर ये दो। तो आज तो 2 हफ्ता वेरी जैसे नहीं आया। इंटरेस्टिंग व्लॉग है। बहुत याद किया, उसलिए आया हूँ। अच्छा, अच्छा, ठीक है, मिलने। मेरा जीजा जी क्या बोलता है, ये सब सही है, ठीक है ना? बढ़िया, ठीक। बढ़िया, हाँ। बहुत अच्छा। तो जीजा जी का नाम तो सबको पता है। कम क्यों बा? बताने का कोई जरूरत नहीं है, सब पता है हम लोगों को। ठीक है, family members, moi bi Hindi to jane hoile bi ini time pass jokes kuribole na Hindi duplicate pra. Hoile etu moi laga brother in law to original Hindi koi. Aro tai to ini central, ini regiment na retire ase, safai, tai to central laga army, army te thakise tai, to Hindi to ekdam original ase. Iman original ene bi nohoi, hoile bi hoi. Acha, acha. Hindi kobo pare koa. Kobo pare na? Hoi. Aro tai to sabi, ajikali to bishi bhal hoise de, tai stroke hoi kena thakise hoile bi, etia to exercise bi ini kure na apni ekla? Kura to kure, etia tiles la ghor te boha para olop bhoi lage na, moi ekla birabole, bahar te birabole bhoi lage para yate bhitor te birai ase olop. Acha, bhitor te na? Hoi. Hoile bi exercise to kure na? Kuri ase, kuri ase. To improvement to kenika etia? Improvement to ase. Ase na? Poila para to bishi bhal ase, hoi. Acha, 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 acha. Ini apni ekla bi uthi na? Enika bi kuri to? Hoi, hoi. Aro baris gira time te to olop khun tu na function nahobo, etu para na humabo lage. Exercise kuribo lage etu time te bi de. Chalo, chalo, thik ase. To sob manu para prarthana te bi yad kuri dia apni logo. Thank you, thank you. Aro kokai Komkiwa to etia to bishi walk kuribole pare ase tai. Aro tai ekla bi ini kam bon khan te na roaming kuribole pare ase. Etu para bishi khushi pai ase. Tai laga maiki bi etia to free ase. Tai kot te jabole mon ase, jai thaki etia to. Na, dukan khan hoile bi, ki ki shopping khan hoile bi. Kintu apni nebera time te to ekdom diktar thakise to. Hoi, hoi. Hoile tai to etia to bishi bhal ase. Even induction khan ki ki on kuribole bi tai ekla jai, na? On off bi moi kure. Kure na? Tai khan koa nishina jola te ki ki banabole, gorom kuribole rakhi kena jabi, moi phone kuri di, pani judi gorom hoise koina. To, apni nebera time te to olop diktar paise na etu khan? Etu time te action. Action, etu kuribi, etu kuribi na. Hindi film nishina. To moi laga jija ji to bishi bhal ase. Tai nishina to napabo de, ekdom bhal manu ase. Aro sabi, tai bi etu gao te, dimag te, sob machine kam hi tai laga kam tu phorta ase, machine laga plan pra hi. Tai tu manu ke, dukh manu khan ke bi bishi modot kuri, aro khijira bi nai. Khijira bi nahi hai. Khijira bi nai tai tu. Ekdom na mon tu sapha ase tai. Aro kun dukh ase tai khan ke hodai modot kuri thaki. Etu pra tai laga jiban tu bishi bhal ase aji tak na. Sabi iman mostu thakise hoile bi exercise kuri kena olop tu down hoise etia tu. Nai, etu moi ekta ene kobo mon jai apni la viewers khan ke. Khijira ene ba nohoi. Hoile thake nathake la over de dibi na. Nathakile kot te para jor kuri na dibo. Morom tu thakise koile. Thakise koi moi le ene koa nishina. Dukhiya manu, thun manu ene khan moi nasai. Sob equal na. Manu tu manu ase. Puga kala hoile bi khun tu lal hi ase. Acha, to apni khushi laga nam pra apni Hindi pra Isor ke biswas kuri thakibi de, moi bi bimar to bhal hoise, apni la prarthana pra na, viewers laga prarthana pra bishi bhal hoi jaise, etu pra Isor ke bi hodai trust kura nishina prayer te modot kuri thakibi de, koi kena Hindi pra kobi na. जो सब लोग तो का YouTube channel में कितना उसका व्यूअर्स, सब्सक्राइबर है, आप सभी को मेरी तरफ से जय मसीह। मैं आशा करता हूँ कि रोज सुबह शाम आप लोग मेरे लिए याद करके प्रे कर रहा हूँ। मैं बहुत खुश हूँ। हर रोज हमेशा मेरे को याद करते रहो आप लोग। इसी तरह ही मैं भी याद कर रहा हूँ आप लोगों को। मैं यीशु को प्रार्थना करते रहेगा। मेरे लिए बड़े प्रार्थना करते रहो आप लोग, करते जी। मेरा शरीर अच्छा हो जाएगा एक दिन, जरूर आप लोग से आके मिलूंगा मैं। Thank you, धन्यवाद, जय मसीह। अरे, आपका हिंदी तो बहुत बहुत अच्छा है हो। I like it. The way he speak out Hindi, perfect. Tai pra koa laga na, Hindi to ekdam bhal lagi to. To, tai pra koa nishina prarthana te hodai modot kuri dibi de. Cho, ibari sabi ekbar. Birthday na sabi. Cho, bye bye. Bye bye.